ikibazo ca remise reprise ibisikanya hagati y'abastanteri bahari no munsi n'abastanteri bazotogwa kuri uraya matora twimirije ni ikibazo kituragishinga na twebwe kuko turazi ko kenshi hari indongozi by'ukuri atari mboneza bacungana nuko usamaye gato ibyo bari bajejwe gucunga kandi ari bari babicungishije bagaca bavyihereza. Naratangaye numvise ko hariho mu ikomine ejo bundi bagize inama ya conseil communal biragora ko koromi iboneka ngo vyanse ko bagabangana ngo amatongo ya komine ngo manda gwigiye guhera ngo ataco baronse. Ikibazo gikomeye cyane tubibaza ko twavuganye n'abarongoye imigambwe ejo bundi turagiranye inama ndabwira ko abakoze intonde zemewe bokoranya abantu bizewe bakaja kuri izo ntonde bakabwira n'ukuri ivyo bajeje gukora ko atari kuja kugabangana ivya komine cyangwa vy'igihugu kuko birateye isoni cyane ukumva umumambire du conseil communal hakajamwe n'umumambire du bureau du conseil communal avuga ati banza mutwereke ukungena natwe tugomba dusezererwe muri fedomanda. Ibintu bibabaje cyane bagira la mission yabo principale niyo gutunganya ivyabe n'igihugu niba bagiye kwiha iki rero twarashimviriye ko n'iteka twarashimviriye ko vya remise reprise turagize amakenga ko natwe dushobora gusanga hariho turiko turakorana mugabo bafise agatima n'agatimatara. Twateguye ivyo vya remise reprise twarateguye cyane kuko patrimoine communal ubu ibigize patrimoine communal mu makomine yose turabifise guhera ku mashini ku modoka yaba nikinga yaba ibikoresho byo mu biro ibijanye n'amatongo ya komine byose turabifise ku ikomine ku buryo atawovuga ngo ntazogera rumizi kwiye kuko ni uvuga ko ari nk'amafishe atomoye yerekana ubutunzi bwa komine bwose ukunyene bumwe n'amakonte gusa nuko amakonte aguma frictiwa bashirako bongera bayakurako muga n'amakonte ya komine bukira komine ubu byose turabifise tugaca tubikondansa rero tugaca tubishira mu komine dufate amakomine 9 gize intara ya Kayanza y'uno munsi turafise kondanse provinciale kuko bacha dushirako na patrimoine iri muri province ibiri muri province byose bakoresha byose inventaire di patrimoine byose na eta birimo kuko twasanze hari abantu badatomo yerekana bivuga uko ashaka kuvuga ngo arafise imashini ordinateur nka karorero hageze muri remise reprise agaca kuzanira yapfuye kandi waruze ko afise imashini ikomeye. Ibyo birashika mu ndongozi zitabona iyo zija twagize ko baca batwirana na eta ari nshasha bakanika ko nshasha ikuze bakanika ko ikuze twararonse n'umwanya uko turagira ama verification turabe ko musabisha bitworohera le patrimoine ya commune dufate commune Kayanza yagutse igizwe na Kabarore Muruta na Kayanza bazogira remise n'umustanteri umwe donc abastanteri batatu bazogira remise n'umustanteri umwe bazomuha remise iyo patrimoine bari bafise umwe wese patrimoine yari afise bibaza ko bizotworohera na control izokoroha uko na remise yaho ritangwa remise novuga iri ampebieze hamwe umenga arikuye nyene ugasanga nibikorwa ko muri byo turiko turagira nibikorwa ankuru n'amashantier yose barayashiramo kugira byose bizebe birimo atana kimwe kivuyemo. Ivyo nibaza ko bizodufasha kugira ntihabe tricherie ntagire utwara kacangwa kandi ati nibaza ko ico mufise ikindi mwotwunganira mugabo twebwe ku rugero rw'iwacu ba ministère ibyo turamaze kuvyegeranya bice bidufasha rero nka commune Kayanza nk'intara ya Kayanza niko mfashe kwa karorero ica yinjira muri Butanyerera cyufata patrimoine we twegeranije patrimoine yose tukatuya muri yo inventaire tukafata na patrimoine y'intara ya Ngozi na patrimoine y'intara ya Kirundo tubona byose kungera imeze haba muri cabinet du gouverneur cyangwa umunani ma service de concentre tuko turasaba ko bavyegeranya naho nyene kuko naho nyene bizoce bukonye bizoce bigenda uko BPAye izoci bimwe ya Butanyerera nibindi kugira turabe neza ko byose biri ku murongo kandi twizeye ko hazogera ico gihe twabitomo ari hatugoye cyane ko muri byo twakora twagira na personnel abakozi b'amakomine
tusaba ko abadafise amakontra bamerita amakontra bayabaha ko twavuze ko ata muntu azotangwa muri romize adafise contrat de travail yerekana na dire de travail kungena ingana ivyo byose turiko turabitomora icari cyatugoye hari muri meri mugonaho muri meri barabitomoye naho nyene raporo nibaza ko hasigaye umwanya muto nyacane bayidukorera dohaye twise draft dusanga hari amadone atarimo twayobusubije tuhana amashyance le 15 février kwaza babizanye iki nico nogira ico ndabivuze ko mugabo naho nyene twaravuganye n'abarongoye imigambwe uko hariho ibibazo dusanga abantu bafise twasabye ko bodushira ku marise n'ukuri abantu bijunja n'ijambo kugira umuntu ashobora guha romize akaguha romize ikwiye muge iyo romize aguhaye ntihagire ico uyikoresha ugaca bisamaza twifuje uko badushira kuri liste abantu kameme bafise capacité le calibre ndabagize amahirwe ndabona liste ukungene zimeze cyane cyane liste za conseil communal kenshi ziriko ama niveau de formation nabonye ko ama niveau de formation ariko ari satisfaisante nibaza ko tuzoronkamwe abastanteri n'abamambre b'ama conseil communal bahabona bashobora kudufasha ikindi ngica ama inspection ministérielle tizikorana gute na inspection générale de l'État sinovuga ko bakorana byinshi cyane mugabo muri inspection générale de l'État hariho division iri chargée d'encadrement des inspections ministérielles iyi division ikora cyane kubijanye na no manorme n'amanorme de contrôle norme za intosai za isai na méthodologie barakorana aragira encadrement rero mugabo ico novuga kindi ilo travail kogwa na inspection ministérielle harahiza iba préliminaire kugira ama inspection cyangwa ama contrôle kogwa na inspection générale de l'État cyangwa bikogwa na Cour des comptes baronkaho bafatira ntibarinde kuja gufuya cyane baronsa amadone bagacagira kugira batanga ama recommandation batanga n'ama proposition ivyo kogwa ikitwa umwana ashaka turagishima katrakengo ko harahusanga muri inspection ministérielle atabahinga cyane dufisemo mugabo bakashobora kubona piste ariko bishitse kenshi turikora kuri inspection générale de l'État kugira idufashe ifuye ya ije mu ntimatima irabe ibitagenda neza kugira batange intumbero kandi novuga ko izi inspection yaba inspection ministérielle générale ministérielle na inspection générale de l'État bafise igikorwa kidasanzwe cyane muri bino bihe cyangwa reka tureke kuvuga muri bino bihe mu gihe aho badufise abakadre cyangwa aho cadre bigenza ukutariko baradufasha kugira babarodresse kandi sivyo no bahisha ko namwe muramaze no kuvyumva hari ama service menshi ya leta usanga ibikorwa by'abakadre n'abaho cadre bawo biteye amakenga cyane kuko turavye hirya no hino haraho usanga byukuri ihatabaye ama inspection kandi ari sere igihugu abantu bashobora kwita mu kaga kandi batazi n'ivyo bariko barakora urorero murabubona ibi bijanye n'ibitoro abantu bakabinyuruza uko nyene kandi ababikora au premier rang ari abakozi ba leta bijanye n'amakori ya leta ugasanga amakori urayabuze iyo wayabonye ugasanga mbere no ku rwego rw'umushikiranganji hari abakonseye biwe cyangwa directeur general bamuha ama avis dusanga atari favorable ya nuko igihugu cyategezwa gutwarwa cyangwa abakozi ndani muri obere nyene tugasanga bagize n'abagirana imigenderanire n'abatanga kore tugasanga amahera yatujanye cyangwa ni wacu nyene mu bushikiranganji tugasanga mu ntara cyangwa makomine ibintu byayangaye cyane mu makomine niho bikunda kugorana cyane reka tuzohamagara muze tuyage kuko Morning Burundi Uburundi burakeye